Alls óvíst er í hvers hluta kemur að borga fyrir endurbætur á leikskólanum Brákarborg í Reykjavík. En á eftir að taka út hluta af nýju húsnæði leikskólans í Ármúla sem þó stendur til að opna á mánudag. Lagt er til að ráðist verði í viðgerðir á innviðum, hækkun sjóvarna og frekari jarðkönnun í Grindavík fyrir nærri hálfan milljarð. Nýr hraunkælingabúnaður við sundnungsgígaröðina var prófaður í dag. Lögreglan á Spáni leitar enn að Carles Puigdemont, eins helsta leiðtoga aðskilnaðar sinna í Katalóníu. Puigdemont birtist á samkomu í Barcelona í morgun en á yfir höfði sér fangelsisdóm. Spárum röskun á sjávarstraumum við Ísland þarf að skoða af alvöru en kalt sumar má reykja til kaldara hafs við landið segir haf- og veðurfræðingur. Látbræðisleikur, spuni og heilu ævisögurnar verða settar á svið á einleikjahátíðinni Acta Lón á Suðureyri. Eina reglan er að hvert verk hefur bara einn leikara. Hátíðin fagnar 20 ára afmæli í ár. Gott kvöld. Sviðstjóri umhverfis og skipulagssviðs Reykjavíkurborgar segist ekki vita hversu mikið endurbætur á húsnæði leikskólans Brákarborgar eigi eftir að kosta, ný heldur hvar sá reikningur endar. Foreldrum barnanna líst fremur illa á að fara með börnin í skrifstofu húsnæði í Ármúla á meðan á endurbótum stendur. Já, ég held að fólk þekki það bara sem hefur farast þarnum háveitur og háanna tímum, sko. Þetta er náttúrulega ekki staður sem er hugsaður sem leikskóli. Borgin segist hafa gert sitt ítrasta til þess að gera húsnæði Ármúla sem best úr garði. Foreldrar telja hæpið að endurbætur á Brákarborg taki aðeins hálft ár. Í svona tilfellum ef eitthvað er sagt taka að minnstakosti 6 mánuði þá stenst það. Það sé aldrei hægt að vera neitt bjartsýnni heldur en það sem er sagt að minnstakosti. Viðgerðir á leikskólanum eru komnar á fullan ferð. Byggingin sem fékk umhverfisverlunin græna skóflan virðist þó eitthvað úr lagi. Torf sem sett var á þakið virðist burðavirkjunu ofviða miða við gildandi staðla. Hver reiknaði út burðaþólið áður en var ráðist í breytingar? Það var bara ráðgjafi sem var burðaþólshönnur að þessari byggingu og þessari hönnun. Einnig hafi eftirlitsverktakar og aðalhönnuður komið að málinu. Þótti í ljósi þessara útreikninga óhætt að setja torf á þakið? Já. Ólöf segir að tíminn muni leiða ljós hvar ábyrðin á hvernig komið er liggi. Til stendur að opna Brákarborg í Ármúla eftir helgi. Hún veit ekki hvað endurbætur á leikskólunum enda á að kosta, né heldur hvar sá reikningur mun lenda. Nýja húsnæði verið tekið út á morgun. Heilbrigðiseftirlitið með þetta sínu borði núna og er að klára það. Við búið að segja munnlega góð en er að klára að skoða einhver ákveðna hluti. Það er úttekt í fyrramálið. Önnur og brunahönnu verið með allan tíma þannig að við myndum aldrei opna skólan nema eftirlitsstofnun verið búin að segja góð. Talið er að hægt verðið að hefja viðgerðir á innviðum í Grindavík eftir 2 til 3 vikur. Þó verður ekki farið í framkvæmdir á meðan á gosi stendur eða gos vofir yfir. Innviðaráðuneytið hefur samþykkt áætlun Grindavíkurnefndar sem felur í sér viðgerðir á innviðum á gatnakerfi og lögnum. Þá á að halda áfram jarðkönnun á svæðinu, fara í áhættumat og setja upp mannheldar girðingar við sprungur og önnur óörugg svæði. Kostnaðurinn er 470 milljónir. Það þarf að gera þetta til að bæða viðhalda innviðunum og svo það drabbist nú ekki allt þarna niður. Hann telur að hægt verða fara í framkvæmdir eftir 2 til 3 vikur, en þó ekki ef eldgos hefst á næstu dögum eða ef það er yfirvofandi. Þrátt fyrir það að við gætum verið að sjá fram á eldgos næstu áratugina og jafnvel lengur. Já, því að við getum svo sem ekki beðið í áratugi eða lengur eftir að gera eitthvað. Það eru þarna innviðir sem að myndu þá drabbast niður og það væri þá enn erfiðar að byrja nokkuð tíman uppbyggingu á þessu svæði. Það má kannski segja að þetta gæti verið einhver fórnarkostnaður í þessu en það að gera ekki neitt er ekki boði. En er réttlætanlegt að verja 0,5 milljarði í þessar framkvæmdir á meðan staðan er þessi? Já, ég tel svo vera. Það er búið að verja hátt í 100 milljörðum að verja bæinn og kaupa upp húsnæði og annað og menn væri ekkert að því nema af því þeir ætla að byggja upp bæinn aftur.
og þetta er bara liður í því að verja innviðina og tryggja þarna örugga leiðir, vonandi líka til þess að við getum fyrr opna þá inn í bæinn, bæði fyrir ferðamenn og þá sem að eiga þarna erindi. Víðtæk leit stendur yfir að Carles Puigdemont, fyrirverandi forseta Katalóníu á Spáni sem hefur verið í útlegð undanfarin ár, en birtist óvænt á samkomu í Barcelona í morgun. Hann höfði sér fangelsisdóm sem tengist atkvæðagreiðslu sjálfstæði Katalóníu. Lögregla í Katalóníu sett upp vegatálma á leiðum til og frá Barcelona og leitaði í bifreiðum að Carles Puigdemont sem dúkkaði upp í Barcelona í morgun og ávarpaði stóran hóp stuðningsmanna sinna nálægt þinghúsinu í borginni. Benvolguts compatriotes, molt bon dia. Fa set anys que ens persegueixen per voler escoltar la veu del poble de Catalunya. Fa set anys que van iniciar una duríssima repressió que ens ha dut a la presó, a l'exili, que ha afectat la vida de milers i milers de persones pel fet de ser independentistes. Og svo var hann horfin aftur að því talið í bifreið sem tilherir lögreglumanni í Barcelona sem var handtekinn í kjölfarið. Puigdemont hefur verið í sjálfskipaðri útlegð í Belgíu undanfarin 7 ár. Alla götu síðan hann fór fyrir tilraun þáverandi stjórnvalda í Katalóníu héraði að efna til atkvæðagreiðslu sjálfstæði héraðsins. Spænsk stjórnvöld sömdu nýlega sakaruppgjöf vegna atkvæðagreiðslunar en sakaruppgjöfin nær hins vegar ekki til Puigdemont sem einnig sakaður fjárdrátt. Tímasetningin á uppákomunni í morgun var engin tilviljun. Innsetning nýs forseta Katalóníu hófst í þinghúsinu í Barcelona í morgun. Sá maður ekki úr röðum aðskilnaða sinna og samherjar Puigdemont á þinginu voru reynt ekki sáttir með aðgerði dagsins. Que activa l'operació Gàbia per intentar detenir el president Puigdemont, un diputat electe al Parlament de Catalunya com si fos un terrorista, és gravíssim i inexplicable. Kalt sumar á Íslandi má reykja til kulda í hafi og breytinga í sjávarströmmum, spárum hrun í kerfi hringrásar sjávar við Ísland. Þarf að skoða betur í ljósi afleiðingana, segir haf- og veðurfræðingur. 22. júlí var heitasti dagur í jarðar frá upphafi mælinga samkvæmt veðurstofunni en á Íslandi var kalt. Breytingar í hafinu skýra hluta þess. Loft berst yfir hafið mörg þúsund kílómetra og fær mismikinn varma í sig af hafi á leið norður. Það varminn í hafinu sem að skiptir máli hvort að sumarið verði heitt eða kalt. Þessi varmi ræðst af kerfum hafstrauma sem hingað berast úr suðri. Spár erlendra vísindamanna útiluka nú ekki að hringrás sjávarströma í Atlantshafinu gætu stöðvast svo brátt sem 2030 með þeim afleiðingum að hér yrði enn kaldara og veðurfarslegar hörmungar ganga yfir heiminn. Þessi velti hringrás hafströma kölluð amok og flytur heitan sjó norður á bóginn og kaldan í suður. Óttin hins vegar sá, menn hafa svo sem vita að þessum möguleika, að kerfi fari yfir einhvers konar vendipunkt og breytingarnar verði óafturkræfar sem þýðir þá að þær geta varað í mörg hundruð ár. Velti hringrásin eða amok kerfi sjávar straumanna hefur lengi verið óstöðug án stóra áfalla. Þau líkan sem að sýna þetta, þau sýna líka mjög mörgum tilhugum að hún bara hægir á hann og svo ekstrum strax aftur. Hún raunum verið fellur aldrei svo varanlega sko. Spárum hrun í kerfinu verður þó að taka alvarlega og grípa þá til aðgerða til að sporna við áhrifum gróðurhúsalofttegunda. Þegar þú stendur frammi fyrir einhverju sem af þessari stærðagráðu og þú getur ekki lengur útilokað sem eitthvað sem sé ákala ólíklegt að gerast. Og það svona að byggjast alltaf fleiri og fleiri vísbendingar að menn hafi verið of afslappaðar í því, ég sagt bara að þetta mjög ólíklegt, þetta getur hafa gerst á síðasta jökulskeiði en það ekki þessu líkt sem getur gerst núna. Og sjá að þetta kannski ekki rétt og þá alveg sjálfsagt mál að stoppa og spurja sig því að afleiðingarnar eru mjög miklar. Áhlaup Úkraínuhers á Kursk hérað í Rússlandi virðist hafa komið rússneskum stjórnvöldum í opna skjöldu. Það hefur staðið síðan á þriðjudag og rússar hafa flutt nokkur þúsund manns á brott. Síðan Rússland segir hóf allsherjar innrás í Úkraínu í febrúar 2022 hefur her landsins átt fullt í fangi með að verjast. Nokkrum sinnum hafa hópar sem taldir eru að mestu skipaði rússum sem andsnúnir eru stjórnvöldum í heimalandinu gert árásir á Rússland.
Á þriðju dag hóf Úkraínu her hins vegar áhlaup á Kurskherað í 10 km fjarlæg frá landamærunum. Og Rússlands forseti segir áhlaupið alvarlega ögrun. Stjórnvöld í Rússlandi telja 1000 úkraínskir hermenn séu komnir til Kursk. Rússia prinesla vínu na našu zemlju i povinna vitsuvati što neju zroblun. 3000 manns hafa verið flutt á brott frá Kurskheraði og segja rússnesk stjórnvöld að 5 hafi verið drepnir. Stjórnvöld í Úkraínu hafa ekkert gefið upp markmið sín með áhlaupinu. Hernaðar sérfræðingar hafa velt upp þeirri kenningu að með þessu verði rússar neittir til að draga hluta herliðsins til baka frá Úkraínu. Önnur sú að nái Úkraínumenn að halda landsvæði í Rússlandi getið þeir öðlast betri stöðu í samningaviðræðum við rússa síðar. Á víglínunni í Úkraínu hafa rússa síðustu vikur gert harðar árásir á borgina Toretsk í austurhlutanum. Hún rústir einar. Hjálparsamtök her og lögregla hafa flutt 1000 íbúa á brott í sumar. Búið að setja upp og prófa nýjan hraunkælingarbúnað sem ætlaðar að verja Svartsengi fyrir hugsanlegu hraunrennsli í áttina að orkuverinu. Það bil einni laugardagslaug yrði dælt á hraunið á hverjum klukkutíma. Vatnsleiðslurnar eru 4 talsins og liggjaða varnargörðunum við Sundhnúksgígaröðina. Þær eru gríðarstórar og sjá má hvernig vatnið skríður upp slönguna eftir að byrja þeir að dæla í hana. Þrýstingurinn síðan keyrður upp og vatninu dælt á hraunið. Vatnin dælt úr Svartsengi og Bláa lóninu og 13 tonnum af vatni sprautað á hverri mínútu. Það varnargarðarnir sem eru aðal vörninn hérna fyrir Svartsengi og Grindavík og eins og þær hafa sammað. Hraunkælingin kemur inn mögulega einhverjum sólarhringum seinna þegar að mögulega að hraunið búið að hækka yfir varnargarða og þá hraunkælingin að koma og styrkja bara sem eitt verkfæri í þessu hérna. En það eru varnarveggirnir sem eru og leiði í vekkinni sem eru aðal vörninn. Og það vottaði fyrir gleði hjá verkfræðingunum þegar prófunin gekk eins og í sögu. Já, bara dásanlega tilfinning og hérna, sérstaklega, bara, já, að sjá hvað vatni kastast, við náum að kasta vatninu langt sko, og hversu mikil þrýsting verum að ná hérna upp frá. Leiðslurnar eru engin smá smíði og svo þungar að nota þarf vinnuvílar til að færa þær á milli staða. Og með að við alla útreikningar sem ég og forverðin mínur hafa verið að gera þá hérna eru lítur þetta bara út fyrir að eiga virka. En það rosalega margir svona óvissu þættir hérna og það engin sem getur sagt með til dæmis hvar hraunin kemur upp. Til að setja það í samhengi hversu miklu vatni dælt verður á hraunið þá samsvarar það allri innilögin í Laugardalshöll á hverjum klukkutíma. Þá eru fleiri dælur væntanlegar á næstu dögum. Þetta rauninni bara vatnsveita sem við erum að búa til hérna. Áratugum eftir fjöldamorð og ofsóknir gegn jasítum í Írak hefur minnan helmingur þeirra sem flúðu snúið aftur heim. Samfélagið enn í sárum og sumleita enn ástvina sinna. Barakat Khalil byggði sér hús í jasítaþorpinu Rambusi í norður Írak. Það tók hann 7 ár. Gaðið bíða sjáhrin og ég Daesh. Og nazahna ala Kurdistan og ala sjúf. Daesh fagiru. Bæs baka þar mála. Menaðu maður sjálu en gaf mála. Sjúf bæs baki seramík jáva. Þegar hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki náðu yfirráðum í Írak að hluta, frömdu vígamenn fjöldamorð á jasítum. Tugir þúsunda hröktust á flótta, konur og börn voru numin á brott og hneppt í kynlífsánauð. Rihan Ismail var 14 ára þegar henni var rænt. 3 bræðurinnar voru drepnir og enn ekki vitað afdrif föðurinnar og yngri systur. Aslan gaðiðna bæs lið dhuyuf hérna. Ma nikdar yani hasayda akla shi ma nikdar nakulu hérna. عين نروح على السورة شلون نقدر ناكل وعين نروح على السورة وصارنا 10 سنين مو سمعانين صوته talið að minna en helmingur þeirra sem flúðu hafi snúið aftur. Rihan býr með bróður sínum og fjölskyldu hans. Húsið þeirra eitt af fáum sem enn stendur. Hún segir erfitt að halda áfram með lífi þegar allt minnir á horfna ástvinni og hræðilega tíma. أريد أبقى مع أخوي هنا بس يعني شفت
Grafir bræðraðinnar og 13 annara karlmanna úr þorpinu blasa við henni í hvert sinn sem hún á erindi í næstu byggðir. Eftir 10 ára fornleifa rannsóknir á Þingeyrum í Húnaþingi eru rústir Þingeyraklausturs loks fundnar. Torf virðist þar eina byggingaefnið en hvorki timbur eða grjót. Merkilegir trúagripir frá kaþólskum tíma hafa fundist í gröfum klaustursins. Við hefum verið að síðan 2014, svona nánast á hverju ári með ýmsar rannsóknir að leita að klausturrústunum og svo í fyrra sumar loksins komum við niður á þær. Á Þingeyrum voru mikil umsvif og margar byggingar, en þarna var búið yfir 1000 ár og starrat klaustur frá 1100 til 1550. Að finna sjálfar klausturrústirnar þykir því marga tímamót í uppgreftrinum. Þær eru mjög heilagar og greinlega óskemmdar af seinnitíma byggingum sem er bara mjög merkilegt. Og byggingarna séu eingöngu úr torfi sem komu á óvart, en hvergi sjáist grjót í húsum. Og eins hefur komið í ljós að kirkjan er sennilega líku torfi og það hefur oft verið talað það að hafa verið útbrotakirkja hérna úr timbri. Það virðist ekki að hafa verið þannig. Og það hafa fundist merkilegir gripir, meðal annars gull þráður undin upp á kefli sem þykir mjög sjaldgæft að finna. Einnig svokallað pakksspjald úr kaþólskum sið, gert úr rostungstönn og skorin í það mynda Maríumey með Jesúbarnið. Pakksspjöld voru verndargripir sem fólk bar hálsinn. Og þetta fannst nú í gröf og það virðist vera að þetta hafi verið þannig persónlegu gripir en oft voru það bara gripir sem kirkjurnar áttu. Pax þýðir friður og það átti sem sagt að kyssa þessi pakksspjöld í nafni friðar. Og eftir nokkra leit hafi þau nú komist niður á grafir frá klausturtímanum og þær geymi merkilega sögu. Við erum að spá í svartadauða, það er hægt að greina hann með DNA-greiningum og annað sem er hægt að greina á þessum beinum sem er að koma upp. Sýningin Hamskiptið með verkum listakonunnar Gerðar Helgadóttur var opnuð á 30 ára afmæli stofnunar Gerðarsafns í dag. Gerður var mikil virkur myndhöggvari á 20. öldinni og starfaði í hringiðu módernismans í París þar sem hún stundaði nám eftir dvöl á Ítalíu. Afhjúpaður var nýr skúltúrgarður í dag við safnið að viðstöddum gestum. Leitað í tómið listferill Gerðar Helgadóttur með safni greina feril Gerðar var gefin út við þetta tilefni. Og úr menningunni í Kópavogi fyrir við í menninguna vestur á fjörðum. Einleikahátíðin Aktalón fagnar 20 ára afmæli í ár. Hún hóf göngu sína á Ísafirði en hefur síðustu 10 árin verið haldin á Suðureyri og hefst samkvæmt venju á fisksmökkun. Nálægt 250 listamenn hafa komið þar fram. Stofnandi hátíðarinnar segir að það verði að teljast einstaklega gott þar sem aðeins einn listamaður er á sviðinu hverju sinni. Og Greta Sigríður Einarsdóttir er á Suðureyri þar sem fyrsta einleik hátíðarinnar í ár er við það að ljúka. Já, það eru allir hér komin með nóga fisk í magan, búnir að næra líkamann og þá komið það í næra sálina eins og stofnandi hátíðarinnar segir. Þú byrjar á þessu fyrir 20 árum síðan, hvernig datt þér í hug? Þetta var bara svona einhver hugmynd sem kom bara á góðri kvöldstund og svo erum búin að vera svo kötturinn bara alveg stjórnlaus. Nú er bara allting komin 20 ári. Ég er ekki góður reikningi, en þetta er við satt. Tíminn líður. En það er spennandi dagskrá í ár eins og ár. Það er kannski sérstaklega áhugaverður viðburður sem verður einn á morgun. Það verður miðilsfundur. Já, það verður rosalega spennandi. Það verður miðilsfundur. Ég er mjög spenntur, en það er líka gaman að geta sýnt leikhúsið svona bæði í þessum heimi og líka handan heimi. Og dagskrána einstaklega fjölbreytt, það eru einleikir, það eru tónleikar, núna er í gangi félagskapur með sjálfum mér, einstaklega góður einleikur. Og svo verður mjög áhugavert á laugardagskvöldið, þá verður pólskur einleikur á pólsku. Ég er gífulega ánægður að fengi það hinga vestur. Þannig að það er fjölbreytt dagskrá þátt fyrir að sé alltaf bara einmannarskja á sviðinu, það verður ekki dreitt? Já, ég hafa verið engin einmanna og það er smekkfullt hús og þetta er svo einstakt að vera hérna á
Suðureyri. Það er svona einhverjar törun líkast og íbúarnir hérna er svona umfaðma hátíðina. Þannig að það verður engin innmanna, engin hætt að því. Það er ekki slæmt að sækja vestfinnina heim en núna melgina? Nei, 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 svona er þetta eiginlega bara alla daga. Ég er svona næstu því. Já, látum þá vera loka orðin hérna frá Suðureyri þar sem að innleggja hátíðin er í gangi núna fram á lögdag. Já, takk fyrir okkur. Takk fyrir það, Greta, og góða skemmtun. Við höldum okkur í menningunni. 18 ára ballettdansari sem ný útskrifaður úr einu virtasta ballettskóla heims frumsýndi í listasafninu í Hafnarborg í dag. Myndbandsverkið Hafnarfjörður, mín heimahöfn. Loga Guðmundssyni var 16 ára boðinn skólavist á fullum skólastyrk í San Francisco og útskrifaðist þaðan í vor. Hann fekk í framhaldinu lærlingsstöðu hjá San Francisco dansfloknum og samt 11 öðrum ungmennum víðsvegar úr heiminum. Og þá að veðri, norðvestlæg eða breytileg átt 3-8 metrar á sekundu á morgun, bjart með köflum sunnan til en líkur á síðdegi skúrum, skýjað að mestu norðan og austanlands og dálítil rigning eða súld af og til, hitti frá 6 stigum við norður og austurströndina að 15 stigum á Suðurlandi. Birta Líf Kristinsdóttir fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum, sjáum hvað Óðinn Svan Óðinsson býður upp á í kvöld. Erna Sóley Gunnarsdóttir keppti á sínum fyrstu ólympíuleikum í morgun þegar hún kastaði undankeppni kúluvarpsins á Stade France-vellinum í París. Ég bara fór út, ég bara gerði mitt og vissi hvar ég og já, ég bara ofboðslega ánægð með það. 5 íþróttamenn keppa fyrir Íslands hönd á ólympíumóti fatlara í París í lok mánaðar. Hópurinn var kynntur á blaðamannafundi í dag. Og víkingar mættu eistneska liðinu Levadia Tallinn í sambandsdeild karla í fótbolta. Íþróttir hér eftir skamma stund. Helstu atriði frétta. Alls óvíst í hvers hluta kemur að borga fyrir endurbætur á leikskólanum Brákarborg í Reykjavík. Enn á eftir að taka út hluta af nýju húsnæði leikskólans í Ármúla sem þó stendur til að opna á mánudag. Lagt til að ráðist verði viðgerðir á innviðum, hækkun, sjóvarna og frekari jarðkönnun í Grindavík fyrir nærri 500 milljónir. Nýr hraunkælingabúnaður við sundlungsgígaröðina var prófaður í dag. Lögreglan á Spáni leitar enn að Carles Puigdemont, eins helsta leiðtoga aðskilnaðar sinna í Katalóníu. Hann birtist á samkomu í Barcelona í morgun en á yfir höfðu sér fangelsisdóm. Spárum röskun á sjávarstraumum við Ísland þarf að skoða af alvöru en kalt sumar má reykja til kaldara hafs við landið, segir haf- og veðurfræðingur. Látbræðsleikur, spuni og heilu ævisögurnar verða settar á svið á einleikja hátíðinni Akta Lón á Suðureyri. Eina reglan að hvert verk verður að hafa bara einn leikara. Hátíðin fagnar 20 ára afmæli í ár. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum á veðri. Næstu fréttir verði í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Verið sæl.